tere , olen Tiiu Leibur , Pärnu Koidula Gümnaasiumi haridustehnoloogia õpetaja ja püüan teile täna juhendi luua ja seletada , kuidas siis luua tagasiside küsimustiku Google vormi kasutades . selleks tuleb siis siseneda oma Google'i Drive'i . ja luua siis uus küsimustik . Küsimustikule paneme siis pealkirjaks . Need küsimused ja piisab sellest , kui klõpsata siin untitled kohale ja ongi pealkiri automaatselt ka seal olemas . Võib kirjutada mingisuguse täpsema juhendi , kuidas käituda , kuid ei ole oluline . On loodud kohe esimene küsimus ja siia saaks siis , noh , tavaliselt on ikkagi tarvis teada , kes see vastaja on , siis küsime nime . nii , nüüd valikutest on kasutada võimalik siis lühivastust , pikemat teksti sisestamise vastust , valikvastust , siis mitmikvalikvastust ja sellist ribavastust , kus siis ribale klõpsates siis avanevad vastuse variandid  võimalik on laadida faili üles , kasutada selliseid lineaarskaalasid , kus saab siis mõõta mingit suhtumist , mitte kunagi , alati ja samamoodi siis erinevad skaala variandid . nii , meie valime praegu lühivastuse . ja kuna ma soovin , et kindlasti see eesperenimi siia kirjutatakse , siis ma lülitan sisse ka kohustuslikkuse nupu . nii , nüüd esileht on olemas , nüüd ma sooviksin luua uue sektsiooni , et sektsiooni loomine käib siit kõrvalt nupukeste pealt , siis et tööriistariba on siis esimene versioon , on siis küsimuse lisamine , küsimuse sissetoomine , siis teksti ja pealkirja lisamine , pildi lisamine , video lisamine ja uue sektsiooni tekitamine . tekitame siis uue sektsiooni . nii , sektsioonile saab panna nime . paneme siia nimeks siis . siis küsimused . või näiteks teemaalaselt . Kui on näiteks vaja sisestada mingit teksti , siis järgmine variant on , et ma lisan juurde siia teksti riba , et siia ma nüüd võin näiteks võtta mingisuguse selgitava teksti kleepida . ma tahan näiteks , et mingisuguse teksti järgi vastatakse  ja siis ma võin otsida endale ka teksti ja kleepida . no ütleme niimoodi , et võtame siitsamast slaidi pealt kuskilt mingi teksti .
kleebime ta siia. Nii. Ja siit on siis mul võimalik edasi luua küsimus. Küsimus. Küsimus tuleb nüüd teisest valdkonnast, et näiteks minu eelistus ja siia ma saan siis nüüd panna mitme vastuse variandiga, et on näiteks Need on sellised küsimused, kus ei ole võimalik vastust kontrollida. Et võtame siit nüüd ja tekitame järgmise sektsiooni ja loome siis siia kontrollitavad vastused. Jällegi lisan küsimuse ja selline küsimus näiteks, mis on TU103. Ja nüüd ma saan siis kirjutada vastuse variandid. Näiteks siis paber, bakter, biojäätmed. Ja soovin kindlasti, et mul jällegi see küsimus vastuse saaks. Võibolla loome enne küsimused ära ja siis vaatame selle küsimustiku tagasi sidestamise loomise varianti kohe. Nii, võtame siit uue küsimuse. Kes on välis Eesti kunstnik? Küsimus on kirjas. Nüüd on võimalik mul valida ka lihtsalt nimeline vastus või pilt vastus. Mõlemaid korraga kasutada ei saa. Võtame siia näiteks pilt vastuse ja saame siis kohe ka veebist otsida. Võtame siit esimese nime. Näiteks Andres Stolts. Kontrollime, kas meil on olemas. Nii. On olemas. Ja ma saan seda pilti kasutada. Nii. Asi on edasi arenud, saan ka juurde panna nime. Nii. Teine versioon näiteks. Kostabi. Ongi jällegi otsida siia ka kas oma arvutist URL aadressiga või siis ka kohe Google otsinguga. Eeldame, et see on tema. Nii. Ja soovin ka kindlasti siia vastust. Ja ühe küsimuse veel, küsime jällegi, kes rahvusooperis. Ning laulis vabadussõja võidusamba avamisel.
küsimused on pikad, sest need on mõeldud info otsimiseks. Aga kuna me soovime luua otse kohese tagasisidega küsimustiku, siis ei ole mõttekas kasutada vabu vastuseid, vaid anda ette valikud. Ja jällegi võtame siit multiple choice'i ja seekord siis paneme siia kirja ainult nimed. Nii, ja sooviks jällegi, et mul oleks ta kindlasti vastatud. Nii, siia lõppu võin ma näiteks panna ka konkreetse video või siis pildi ja näiteks ka nii. Ja kohustuslikele vastu küsimustele tulevad siis juurde punased tärnikesed. Ja kuidas me siis saame nüüd ta muuta küsimustikuks? Nii, selleks me peame siis klõpsama settingute peal, siis mutrikese peal ja otsustama, mida me nüüd teha tahame. Et kui me tahame õpilase meili aadressi korjata, siis me peaksime siia Linuxi panema. Me lubame ainult ühekordse vastamise. Ja nüüd, et millal need vastused tulevad, et kas siis peale täitmist või siis lõppkokkuvõttena. Võtame ta siis praegu lõppkokkuvõttena ja salvestame. Me saame näidata ka nii-öelda progressiiriba küsimusi järjestuse segamine ajada. Ja lõpuks siis kõige olulisem on siis see viktoriini nupuke, mis tuleb sisse lülitada ja võtame siis, et lõpuks, võtame siis koheselt tagasi side. Nii ja salvestame. Nii nüüd oluline on see, et me määrame ära õiged vastused. Nii et esimeses sektsioonis ei olnud meil võimalik vastuseid kontrollida. Nüüd kolmandas sektsioonis on siis võimalik vastused kontrollida ja märkida ka ära punktid. Nii, selleks on siis vaja küsimus aktiivseks klõpsata, võtta siit answer key ja määrata ära punktid. Et anname siis selle vastuse eest ühe punkti ja määrame ära õige vastuse ja meil on võimalik ka lisada veel tagasi side. Et vale vastuse puhul on siis näiteks, et ja on võimalik ka muidugi jälle lingid siia vastuste variantile panna. Nii, on valmis. Kinnitame ära done nupu peal. Nii, võtame edasi väliseesti kunstniku. Jällegi answer key. Punkte paneme siis ühe. Mark Kalev Kostabi on ja siis on võimalik siis jällegi see feedback siia juurde lisada. Vale vastuse puhul näiteks. Ja nii. Ja jällegi kinnitan done. Metsasopran, jällegi answer key, Merle Silmata on see inimene ja done. Nii, nüüd on mul võimalik siia lisada ka, kuna küsimustik ilmselt läheb käiku distantsõppe vormis, siis on mul võimalik lisada ka siia lisa pluginaid. Ja sel korral vaatame siis form limiteri lisamist. Et see form limiter ei ole nüüd automaatselt siin lisapluginate all, see tuleb lisada.
kui ta on lisatud, et kui ta ei anna teile kohe Google'i otsingus lisamise varianti, et siis saate otsida Google'ist form limiter, et mõnikord ta on seal valiku võimalustes, mõnikord ei ole. Nii, võtame siit selle form limiteri ja ma soovin siis panna peale limiidi. Ja limiidi ma saan siis määrata ära kahes variandis, et üks on see, mis ajal seda küsimustiku täita saab ja teine on siis, mida võibolla on hea mingisuguse registreerimise vormis kasutada, on vastajate arv, mida, keda ma luban siis nii-öelda siin sisestada teksti. Et meie võtame selle esimese variandi, kus on siis aeg. Ja nüüd ma saan määrata siis aja, ütleme niimoodi, et 5. aprillil ja ajaliselt siis on mul küsimustik avatud kella 11. Ja märgin ära, et olen nõus. Ja siis on võimalik mu siis juurde lisada ka see vorm, et ja oma selle aadressiga, kuhu siis see kiri tuleb, kui nüüd mingi probleem tekib seal täitmisel. Nii. Ja lasen ta kasutusse. Nii et põhimõtteliselt seda vormi saab nüüd täita siis 5. aprillil alates kella 12 või 11. Nii, nüüd kuidas ma kätte saan vastused? Vastused on siin vastuste all. Momentil vastuseid sisse tulnud ei ole. Nüüd kui seda küsimustiku täita, et enne kui teda laiali saadate, et laiali saatmine on siit send nuppu alt. Vaatame selle ka üle. Ja võimalik on saata siis teda ükshaaval posti aadressiga, kuid teine variant, mis on sobilikum, on võtta siit lühike link, kopeerida ja kas siis e-kooli üles panna või siis saata õpilastele meilile või kuskile gruppi. Et see on nüüd see variant, kuidas ma seda jagada saan. Nii nüüd, kuidas ma seda täita saan, et vaatame ruttu selle täitmisega üle, et kuidas ta toimib. Nii, ma olen sisse lülitanud ikkagi nuppu, et ta korjab aadressi. Et seda te saate nüüd ise reguleerida. Nii, ja panen siia. Nii. All on siis näha see progressi riba. Et siin on nüüd valik variant, mida süsteem ei hinda. Nüüd edasi tulevad kontrollitavad vastused. Nüüd kui ma siit võtan näiteks paper. Nii. Ja märgin ära, siis on mul võimalik vaadata oma skoori. Et mis mul siin siis nüüd on. Et on näha. Et mul on valesti vastatud. Et selline see versioon on. Ja nüüd, kuna ma juba vastasin, siis on näha ka siin vastustest nii-öelda progress, kes siis vastas, missugused need vastuse variandid olid. On võimalik võtta ka küsimustega eraldi, individuaalselt eraldi nimeliselt. Ja on võimalik siis luua ka nii-öelda Exceli vastuste tabel, et kes tahab nagu rohkem neid vastuseid süvitsi uurida, kes näiteks kasutab seal vaba vastuseid, et siis on nagu ainuke variant siin saada kätte siis sellest Exceli tabelist. Nii, avata kõik versioonid, et praegu siin on see sisestamise versioon eraldi akendes.
Nii et need aknad saab siin siis sulgeda. Ja selline siis on Google'i vormi võimalus õpilasel saada ka oma vastustele tagasisidet. Nüüd, kuna praegu tegelikult õpilane õiget vastust ei saanud, siis on variant, et õpetaja määrab ära, kui ta määrab punkte ja vastused answer keysid, siis on võimalik panna ka kirja siia õige vastus. Et see on nüüd see variant, et kuidas see õpilane selle õige vastuse ka saab. Muidu ta näeb ainult oma vastust õigsust ja mitte õigsust, aga selle juhul ta saab ka teada, mis see tegelikult õige vastus oli. Nii, aga edu toimetamisel ja tehke proovi. Arvan, et see on väga hea vahend tagasiside saamiseks.